Takanna Sisimiuniit aallakaatilerparput, isiginnaarluarisi. Ulluni makkunani Sisimiuni illut pujoorfii qummuinnaavik pujoorput. Qaqqat qaavini Qooqqunilu illut qalipaatigissut apummut qaallorissumut allaanngivipput ilioqqaannakkat. Tasamalu sikuuvoq, imarmik ersittoqanngilaq. Ukiut taamaalinerani aatsaat tassa kalaaliminertorfissaq. Eqqaariarutsigit appat takorloortagarput, amerlanerit immaqa takorloortagaat tassaapput suaasat appat suaasalerlugu illumut iserluni aatsaat tassa illinnartut. Takannami ullumikkut igasussatta inuusuttorpassuit ulluinnarni iggatarisarpai Kalaallit Nunaanni Teknikkimut Ilinniarfiup igaffiani sulisarami. Tikilluarit Ingrid Jokumsen. Hej. Ingrid Jokumsenimik ateqarpunga. Angajoqqaarivakka Laavat Pikkilu. Aappaqarpunga, meeraqarlungalu pingasut. Inatsisiassistentitut naammassinikuuvunga 2012-imi. Suliffeqarpunga Sanaartornermut Ilinniarfiup kantinaani. Ullormut ulapaartaqaagut, kiiortukujuit iggattarpagut, atuarfik akitsinniittoq. Ullormut 650 iggattarpagut. Luuneratsit, smørrebrød, flutsit, kaagit. Saniatigullu aamma aatsitassiornermi kursuserput ilinniartullu aamma iggatarisarpagut ulluinnarni. Kissartuliortarpugut ullormut atuarfimmukaassassat. Saniatigullu aamma maani kursuserput iggattarpagut inuit immaqa 30, saniatigullu sulisut. Maani immaqa 50 tungaanut nerisarput. Saniatigullu tamaasa aamma kaaginik pisarput. Ullormiit ullormut nikerartartorujussuupput suliagut. Kaaviiaarfigisartakkagut. Pissanganartuaannarpoq ullut tamaasa suliffipput. Sapaatip akunnerani marloriarluta kalaaliminertortittarpagut nerisuutigut. Atuarfiliartut, maanilu aamma kursusertut ilinniartullu. Kalaalimerngit Qimatuliviimminngaanniit pisarpagut. Taanna atorluartorujussuuarput. Sæsonikkaarlugit pisarpagut. Soorunalimi puisit pisinnaasarpagut qanoq innikkulluunniit aalisakkallu saarulliit eqqarsaatigalugu. Qallunaamernit atorniversaartorujussuusarpagut, taavalu kalaalimerngit ullutsinninnut naleqqussarlugit aamma iganiartarpagut. Uku sullitagut, nerisitagut aamma inuusuttuugamik. Taama sapigallit naapissinnaasarpagut. Sapigallit aamma iggassisinnaasarpagut. Ulapputtartorujussuuvugut. Pissanganartuliuunniarpatsigut, appaliuunniaratsigut, qanoruna sananiaritit? Tassa appat marinerissavakka honningimik akullugit, nunattalu pissarititaanut aamma akoorlugit. Qanormita iliussavigit? Siullermik erlaveerumaarpakka. Neqqaarinnertai uku tigujumaarpakka. Tassa sianigeqqissaagassaqarama uani. Sungaa. Sungaa. Torluaniittukasik taanna nerisaata aqqutaa peertanngilat, aa. Naamik, nusuppara. Aa. Suu. Eqqarsaleraluarama aamma inuit ilaasa immaqa iluatigisorujussuussavaat ilaa neqqarinnera peerniartoq. Taavami sinnitsiarsuit qanoq iliussappat. Kisianni paasitipparma tassa. Igitaqarnaviarnak. Suu. Pissanganarpoq qanoq iliussanersoq. Tassa saani miseqqiarissavakka, fongiliaralugit. Uku brystii peeriarlugit. Suu. Qatii. Amia atatinniarpara mamarnerussammat, mamassuseqarnerutitsisarami aamma appaamia. Taava kisianni sissueqqissaassavara, honningitaqartittussaagakku. Tassa erisartitsisimagaluarluni qujanartaqisoq soorunami aamma suliassartaqangaatsiartarpoq erlaveernissaat. Suu. Aamma inuit ilaasa niaquit qarasaat ilaa. Niaquit kikkarlugit qarasaalu nerisaramikkit aamma tassa meertariaqartarami. Qaratsanik immaqa mamarnerpaaq appa qarasaat. Ilumut, uanga aamma taamatut isumaqarpunga. Soorunalimi uku meqquit peeqqaassavakka, fongi tassa eqqarsaatigalugu. Qalatinnialerukkit. Suu. Taava aamma aaviaqalaarnerata miseragitsittorujussuussavaat. Ingrid, tassa massakkut appat taakkusalereerpatit qatii piiarlugit. Massakkut tassa sunialerpigit? Tassa aajukua appasinnikka igikkusunnagit, qajuani miseqqiarissavara qajua. Taava massakkut appat taakkua qatigai siallugit aallartissavakka. Makkarinalilaariarluni. Makkarina kajorterujussuarnaveersaassavara ukununnga. Aap. Suu. Takusinnaavat. Suu, eqipallattorujussuupput. Ima ingerlaannaq akuussanngilakka krydderiinik. Taavalu nunatta pissarititaani. Aap. Qalapajaalersutit tassami. Kajortinnerit naammagilerukkit aatsaat akuussavakka. Massakkut taamatut siannerani uku atugassakka sequtsissavakka utaqqiisaa. Tulluartissimavakka kuannit angutivissat sequtserlugit taavalu nalinginnaasut kuanni pilutai panertinnikut aserorterlugit. Sippiigit. Suu. Allaanngilaq aasarimmik kuanninik tamassorluni ilaa. Suu. Tassa kuanni angutivissat tikkaarinnerusarami, tikki sakkortunerusarami. Taamatut igaassatut, igaassanut akorissallugit mamartorujussuusarput. Sunaaffa. Sorliimmaanna angutiviaapput? Tassa angutiviaapput taakku naasuusaararpassuit. Aa, sikkernerit. Suu, pilutarujussuallit. Suu. Tassa naammagilerpakka, taava massakkut krydderiilersorsinnaanngorpakka. Taamaaleriarlunga ovnimut ikinnginnerani honningimik tanilaassavakka. Honningi imerpalasunnguaq una atorlugu. Nunatta pissarititai atorluarniarsarisarpakka, ilinniarninni ilikkarnikuugakkit. Inuilimi tassa ilinniarnikuugavit taqqavani naasut, maanilu naasut. Tamarmik ima pissarsiarineqarsinnaappat maani? Naa, ajoraluartumik. Soorunalimi qinerlerluarluni ajunngilaq. Piffissaqarfigilluarlugit panertitsikutsoortoqarsinnaavoq. Kujataata tamaat pigigunaramiuk tassami taama oqaraanni akussatungaat. Suut maqaasisarpigit maani Kujataani pigisaat? Tamakkua akuutissatut eqqarsaatigissagukkit. Makku kuanni taavalu paarnat panertitat, kigutaarnat panertitat, timiannit. Tamakku tamaasa nammineq aamma ilinniarnitsinni qanoq panertittariaasii ilinniarnikuugatsigit. Timiannit tassa tupaarnat. Tupaarnat, suu. Taavalu aamma tikiusaa aamma mamartartorujussuupput tunguarnillutillu pigami. Taava aamma uku paarnalilaartussaavakka qalangajalerpata. Qalannissaanut immaqa 15 minutsiinnanngorpat paarnat ikissavakka iluanut fadimut. Aappapput ilui, ovnimi qalalluartussaapput. Suu. Tulluarsarsimavakka nunatsinneersut, Qallunaat Nunaanninngaanneersullu nerisarigatsigit ullutsinni. Taava tulluarsorisimavakka hvidkål friski atussallugu, iipilinik akoorlugu appelsiinanillu bladsellerillu. Massakkut honningimik akulerpakka. Honningi imerpalasoq atorniartarpara. Tunguarnitsitsissaaq taanna. Uku krydderiit matuniavissorpakka. Atukkakka. Ovnimut ikeriaannanngorput massakkut. Massakkut ovnimut iliartuinnarput. Taali pissanganaq. Naatsiiat taakku aamma kusanartupilussuupput ukiorissinerit eqqarsaatigigalugu ilaa. Naak immaqa avannaani naatsiiassaasuasoqartaraluartoq. Taamaattarpoq. Takuakka. Tassami piullaqqittorujussuugaluarpoq taartumik nillertumilu uninngatillugit. Tassa naatsiiat massakkut boiliarissavakka. Sisamanngorlugu avillugu. Soorlu nunatta naatsiiai mamarnerusutut ittut immaqaluunniit tassa. Mamai soorlu tunguarninnerusut uanga misilittakkakka aallaavigalugit. Qilanaarnaqaaq aasaru naatsiianik pisisinnaaleqqinnissarput nunatsinni naatitanik. Tassa massakkut naatsiiat aggoreerlugit piareerpakka. Taava massakkut taamatulli aamma uuliamik tanilaassavakka. Solsikkeolie toqqarsimavara. Taava timianililaassavakka aamma. Tassami mamassusai. Tulluartut ilaa. Aap, suu. Siallugit tiimianililaarlugit. Suu. Ingattaatinngikkaluarlugit uku sakkortunermik. Aap. Suu. Uku eqqarsaatigalugit aamma appanut krydderiit atukkagut, ipisinnaversaarlugit uani krydderiilersussavakka. Taava qalipaatililaassavakka paprikanik. Aap. Aappillertilaarlugit. Ja. Soorlu igalluni qalipaatit tamarmik atorusunnartaqaat, illinnarsarlugit nerisassat kajungernarsillisarlugit. Qalipaatit tamarmik atorusunnartaqaat. Taava aalatilaassavakka. Aap. Kusanaq. Ovnimut ikeriannanngorpakka aamma taakku. Aap. Piareerikkaluarpaa. Suu. Massakkut salaatissara sanassavara akussagut salaatinut. Toqqarsimavara rødkåli. Tulluarsoralugu appamut siatamut. Taavalu naatitat uku appelsiinat iipilillu atussavakka. Saatsunnguanngorlugu aggussavara. Oqummeruminarsarlugu. Kuanini pissaqarsimasuugutta aamma tassani nunap pissarititai aamma atussagaluarpagut. Aap. Sussaqannginnatta taava bladselleri atuinnassavagut. Aamma taakku saattunnguanngorlugit aggussavakka. Mamassutsit tassani assigiinngitsut igaanni atorpakka. Tunguarnittut. Taavalu seernalaarsinnaasut. Tassani iganinni igariaatsit tamaasa atorniarsarivakka. Soorlu uani eqqarsaatigalugu saanii uuppagut. Taavalu aamma siappagut. Uukkusussimagaluarpakka kisianni uani tulluartinnerusimavakka, siataammat, kalaaliminiullunilu qallunaaminernik akulaarusullugit. Qanermut mamarsaataasinnaasunik. Ja. Una kalaaliminiugami tikkaarissinnaagami. Taava qallunaaminernik akulaarlugit. Pissanganaqaaq. Qalipaatigittorsuullutillu illit oqarnittut. Uani aappalaartoq toqqarpara. Aap. Aamma qalipaataanut. Qalipaateqartilaarusullugu qorsuk atoreeriarakku taava aappalaartoq toqqarpara uani. Sapinngisamik saatsunnguutinniarsarivakka alussaatit tigusinnaasaanik. Maani Sisimiuni appaqartilluartarpaat, soorlu appanik pisiassaqartuartarpisi? Ukioq manna kingusippoq. Tikinniarneri kingusinneqarpaat piniartut naapittakkama taama eqqaavaat. Bestilliuartaratta suliffinni taava malinnaalaartartorujussuulluta tamakkununnga. Salereernikuuakka ukua. Salinnissaat pingaaruteqartartorujussuugamik. Soormaanna? Tikittarami arlaannik aamma uumasuaraqarlutik. Qallunaat Nunaanninngaanniit taamannak. Aammalu naatinneqarnerminni tissaluttarneqartarsimallutik tassa tamakku uumasuartut toqunniarlugit. Taava atanikkaarujussuusimallutillu taakku akuutissakasiit imaluunniit akuutissaanngivipput toqunartut. Tassa errorluartassagigut oqartarput. Sprøjtikka tamakku. Aamma sapinngisamik aasiit mikisuutilaarlugit taakkua. Qallunaatoorlugu kød taanna kisiisa atussavakka qalipaajunngitsoq. Suu. Aajuku salaatissagut aggorlugit naammassivakka. Taava nunap paarnaani sinneqariarama atorluarniarlugit aamma akulaassavakka. Ilami tulluaq. Suu. Isserinut tulluassaqaat. Nerillugit mamartartorujussuupput. Qallunaat nunattalu pissarititai tassani aamma atoqqippakka. Massakkut miseqqiussaagut igaama miserartussaanik. Pissanganaq. Immaqa inunnut sisamanut igagama. Immaqa 50 grammip pajaaq atussavara. Miseqqiornermi Klumpertoornianngikkaanni anginaalaarlugu taakku mikinaalaarlugu. Tassa miserarissavara igaama qajua. Qalannissaat sioqqullugit ukua neqit appat. Qalannissaanut 10 minutsiinnanngormat paarnat ikisimavakka. Miserassama paarnarpis. Taava uani aamma atorpakka qajoq. Taakkua tuttuliatta, appaliatta qajua. Iginnagit taakkua saanikui atorpagut. Taava atorluarlugit aamma tassani atorluaaqqilerpugut. Tassani pitsaaqutigivaa puilorneq atulinnginnatsigit. Nammineq fondilioratta. Suu. Takkua. Naammassereerikka atornatigit nammineq fondiliorlutik. Misoqqiassap imitassaasa suliaralugu. Suu. Qajuusalilaassavara. Tassa klumpertuunnginnissaa pisariaqartorujussuuvoq. Klumpertoorusunnanngittartorujussuuvoq misoqqiorluni. Ingammik takutitsilluarusulluni. Suu. Taava una illikalaariarlugu. Taakkua igaama qajua kuissavara seerlugu. Orsuarnisaarlunilu una. Qajua kuillattaaginnassavara. Takusinnaavat qalipaataa paarnataqarami. Suu. Suu. Isseri akulerulluarsimarpasissorujussuuvoq. Taamaappasippoq. Suu. Tipigeqaaq. Suu. Paarnat tipigequtaasorujussuupput aamma kuannit naamanarput. Suu. Tassa miseqqiorluni aamma misilillattaagassaavoq, soorlu piareertutut ikkuma misilillattaassavara ilumut tarajuit qanoq innertut. Appaliatta qajui atorluarniarpagut igiinnarnagit. Tassa aajuna piareeriartuaarpoq. Tikka mamaq. Appasunnippoq taava aamma taassuma saniatigut paarnat kuannillu. Suu. Ersipput. Tipigi. Misera aamma flødelaarlugu mamassuseqalaalernerusarpoq. Taava uani aamma annikitsunnguamik atulaarsinnaavarput. Kajorsaasilassavara. Qinnerterujussuanngikkaluarlugu. Tassa aana piareeriartualerpoq. Misiliitikkusuppakkit, misileeqatigerusuppakkit. Taali. Tungusunnilaarluni miseraq ilaa. Eftersmagia honningitaqarpasillugu. Honningi malunnarpoq. Taratsigassaarpianngilarlu, suu, taratsigassaanngilarluunniit. Suu. Taamatut isumaqatigaakkit, taratsertariaqanngilarluunniit. Akusariaqanngilarpulluunniit. Suu, torrallassimavoq. Tassa tassani fondiliarput. Pitsaaqutigivataarparput. Igitassaraluit taakkua atukkat. Suu. Suu. Mamaq. Dejligt. Mamaq. Miseqqioraangatta miseraq qillalaartuusariaqarpoq kinerpallaaranilu imerpalleqqalaarluni. Suu. Immannguaq ilaqqilaarnani. Qillariinnanngorpoq aajuna. Suu. Akusariaqanngitsumik miseqqiorpugut. Ii, torrallaarsuartut taali. Qallasertilaalaarlugu. Suu, annikitsunnguamik qallasertiinnarlugu. Massakkut anretseriaannanngorpunga, qalareersimalerpunga, suliakka tamarmik qalapput. Pissanganaq. Ilumut pissanganaq. Miseraq ilinniakkanni siulliunneqaqqusaammat siulliutilerpara. Nalinginnaasuni immaqa miseraq kingulliunneqartarpoq taanna. Massakkut siulliutissavara. Tassa aajuku appannguit. Salaatit aamma qillerput. Suu, salaatit uulialersornikuuakka. Aap. Panerpasikkamik. Panerpasissannginnamik taava uulialilaarnikuuakka. Takanna aajuku misileriaannanngorputit. Dejligt, qujanarujussuaq. Ingrid, aatsaat taama kusanartigisumik aamma qalipaatigingaarami. Miseraanalissaqannga. Aap, taamaakkami suu. Isumaga eqqorluarlugu miseqqiorpunga. Dejligt. Tassa taakku misilitsissutiginikuuakka. Ukoqqissaat kisianni salaatitai allaaneruinnarlutik. Misilitsinninni miseqqiara aamma igasorsuup opskriftia piumanikuugaluarpaa. Kisianni isertugaataavoq. Illit paasivat? Suu, paasimara. Paasisaqarpunga. Mamarluinnaqqissaarput. Appa atorluarlugu aamma. Igitaqanngilatit. Taamaallaat taakku erlavikunnguit qimminut. Miserarluunniit salt og peberilersunngilarput malugaajut. Massami. Suu akunngilarpulluunniit. Ingrid, ingaavit mamangaartorsuit uku appat qatiisiatat assigiinngitsunik illulersukkat sananissaannut assiliiriaraluarumaarpugut, tassa nalunngilaat isiginnaartut massakkut opskriftitaa KNR-ip nittartagaaniikkumaarmat. Massakkut kinguleraliarput tikippara, kinguleraliara tikippara. Kusassalaassavara ilinnut. Aap. Takujuminarsarlugu. Tassa una 15 minutsipajaaq silamiippoq issinnermik. Aap. Qeriaapallattorujussuaq. Kusassaatigilaarlugit taamaalilaarlugu. Appasiatat kinguleqqiutitaat aajuna. Mousse. Ajornaqaaq. Tunguarninnera aamma, tunguarnerujussuaranilu. Tunguarnerujussuarani. Friskiulluni. Aa, iiuminarluni. Rummisunnilaarluni. Kalaaliminertorsimalluni tulluarpoq. Tassa ullumikkut igaat marluk appat siatat kinguleqqiutaallu nammineq tassa sikuliaq, siku qererujussuanngitsoq, siku aamasoq tulluartupilussuaq mamartorujussuaq Inger Jochumsenip sassaalliutigitippai. Qujanarujussuaq Ingrid. Illillu. Pilluarillu miseqqiullaqqittorsuusimagavit. Qujan. Nersualaarneqarlutit allaat ittorisarnik taamani ilinniartuugavit. Uangattaaq uppernarsarsinnaavara qanoq mamarluinnaqqissaartigisoq. Aap, nuannaaqaanga mamarsartikkakka. Ilissilu isiginnaartut mamarsarluarisi.